Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi. Salam. Anak-anakku sekalian, selamat berjumpa kembali dalam sesi diskusi yang sebulan lalu pernah kita laksanakan sesi ini. Nah, sekarang kita berjumpa kembali dalam acara yang sama, yaitu berdiskusi tentang kegiatan literasi di sekolah kita. Perkenalkan, saya Ibu Nani sebagai pendamping dari tim literasi kelompok 1 ya. Sebagai pendamping kalian, dan ada 9 orang peserta dari tim saya. Ada Gid, kemudian ada Agis, ada Risman, kemudian Kartini, ada Yayet, ada Sri, ada Nuni, Irma, dan Cynthia. Sebelumnya, selama 2 bulan ini kita berlangsung melaksanakan kegiatan literasi. Saya ingin bertanya kepada Irma. Irma, sudah berapa buku yang dibaca? Kira-kira hampir 10 buku Bu yang saya baca. Alhamdulillah. Targetnya kita membaca 1 bulan 3 buku, tapi Irma sudah membaca 10 buku. Alhamdulillah. Kemudian bagaimana dengan Risman? Kira-kira saya sudah membaca 7 buku. Oh iya, Risman, karena Risman ini baru kelas 7, mungkin Risman belum terlalu banyak membacanya, baru 3 buku. Tapi reviewnya sudah dibuat 3-3-nya. Alhamdulillah. Gid sendiri berapa? Alhamdulillah saya sudah membaca 10 buku. 10 buku, sama dengan Irma ya, sudah 10 buku yang dibacanya. Nah, dari 10 buku itu mungkin ada salah satu yang paling menarik dari 10 buku. Judul apa yang Gid menurut Gid paling menarik untuk disampaikan kepada teman-teman Gid di sini? Judul buku yang paling menarik yang saya pilih dari 10 buku ini adalah judul Nine Summer and Autumns. Oh, iya. Ini ditulis oleh karya Iwan Setiawan. Mungkin kita akan simak sama-sama ya presentasi yang akan disampaikan oleh Kak Gid dari 10 buku yang diambil 1 buku yang paling menarik menurut Kak Gid. Silakan kalian simak bagaimana review yang akan disampaikan oleh Kak Gid tentang Nine Summer, 10 Autumn. Selamat mendengarkan. Silakan Gid. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ibu Nini yang telah memberikan saya waktu untuk mempresentasikan buku yang telah saya baca dan saya buat review. Buku ini berjudul Nine Summer, 10 Autumns, dari kota apel ke kota The Big Apple, karya Iwan Setiawan dan diterbitkan oleh PT Gramedia Pustaka Utama. Buku ini menceritakan seorang anak bangsa yaitu Iwan Setiawan yang berhasil menjadi direktur di salah satu perusahaan terbesar di kota New York. Buku ini mengambil latar tempat di Kota Batu, Malang, lalu di Gunung Panderman, Jalan Soho, Stasiun Fleetwood, dan juga New York City. Buku ini diperankan oleh tokoh aku, yaitu Iwan Setiawan sendiri. Lalu ada seorang anak kecil, Bapak Natemun, dan Ibu Wagini, yang merupakan kedua orang tua dari tokoh aku atau Iwan Setiawan itu sendiri. Cerita ini mengambil latar waktu dari tanggal 9 musim semi hingga tanggal 10 musim gugur. Buku ini menceritakan tentang Iwan Setiawan yang memiliki ayah yang bahkan melupakan tanggal lahirnya sendiri dan tidak bisa membaca. Dia juga mempunyai ibu yang merupakan cerminan kesederhanaan yang sangat sempurna.
juga mempunyai 4 sahabat yang menjadi pilar yang pokok bagi dirinya. Dalam kesehariannya, di waktu luang, mereka selalu bermain dengan buku pelajaran ataupun membantu ekonomi keluarga mereka dengan cara membantu menjual sayuran di pasar atau dengan cara mengecat boneka di rumah tetangga. Namun pada akhirnya pendidikan dan kasih sayang keluargalah yang dapat membuat jalan keluar dari perekonomian yang susah ini, hingga akhirnya Iwan Setiawan dapat menjadi direktur dari salah satu perusahaan terbesar di kota New York. Alasan saya membaca buku ini adalah saya tertarik dengan judulnya, yaitu Nine Summer 10 Autumns. Dan setelah dibaca lebih lanjut, ternyata buku ini sangat inspiratif dan memberikan semangat yang baru. Hikmah yang dapat saya ambil adalah apapun yang menghalangi kita, apapun cobaan yang merintangi kita, apabila kita mau berusaha, tidak ada yang tidak mungkin. Manjada wajada. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk kalian. Ya, ceritanya sangat menarik ya. Dari cerita yang berjudul Nine Summer 10 Autumn itu kita bisa mengetahui isinya. Mungkin ada kepenasaranan kalian tentang buku yang dibaca oleh Kak Git tadi. Apakah ada pertanyaan dari kalian untuk menanyakan sesuatu tentang buku tadi? Saya terima Ya, kasih kepada silakan. Ibu Aja Neni yang telah memberikan kesempatan kepada saya untuk berbicara. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Irma Agustina dari kelas 9I. Saya akan menanyakan kepada Kak Gid, berapa hari kakak membaca buku tersebut dan sampai mereview bukunya. Waktu yang diperlukan katanya untuk membaca buku ini ada berapa? Untuk membaca buku ini saya memerlukan waktu 2 hari, dan untuk mereviewnya yaitu 1 hari. Jadi 3 hari ya. Nah, Gid menghabiskan waktu membaca sampai mereview itu hanya 3 hari saja. Yaitu kegiatan yang sangat spesifik, sangat efektif gitu. Alhamdulillah. Jadi dengan waktu yang singkat sudah menghasilkan sebuah karya. Ya, tepuk tangan untuk kalian. Ya, ada pertanyaan lain tentang isi buku ini? Silakan. Iya, silakan. Sebelumnya saya berterima kasih kepada Bu Anya ini yang telah memberikan saya kesempatan untuk berbicara. Perkenalkan, nama saya Irfan Putra dari kelas 7A. Setelah saya menyimak judul bacaan dari cerita yang disampaikan oleh Kak Gid, saya tertarik terhadap judul buku yang kakak baca, yaitu Nine Summer 10 Autumn. Menurut kakak, apa maksud dari judul tersebut? Ya. Judul maksud daripada Nine Summer 10 Autumn itu apa katanya? Silakan Gid, mau atau yang lain mau menjawab atau mau kepada Gid saja yang menjawabnya? Gid saja, Bu. Gid saja katanya yang menjawabnya. Silakan Gid. Jadi menurut pendapat saya, Nine Summer 10 Autumns itu adalah tempat latar waktu yang digunakan pengarang, yaitu Iwan Setiawan, untuk menceritakan buku tersebut, yaitu dari tanggal 9 musim semi hingga tanggal 10 musim gugur. Ceritanya berlangsung dari tanggal 9 musim semi sampai tanggal 10 musim gugur. Sehingga buku ini diberi judul Nine Summer 10 Autumn. Ada yang penasaran dengan judul ini? Silakan tanyakan. Bu. Silakan. Sebelumnya saya berterima kasih kepada Ibu Aja Neni telah memberikan kesempatan kepada saya untuk berbicara. Nama saya Sintia Asnul Pauji dari kelas 9H.
Saya masih penasaran kepada judul yang kakak baca tadi. Menurut kakak apa sih hubungan antara judul tersebut dengan cerita yang telah kakak baca? Dan apa yang ditegaskan dari cerita tersebut mengenai judul tersebut? Maksudnya keterkaitan antara judul Nine Summer dengan isi cerita katanya. Silakan jelaskan, Bi. Jadi buku ini diawali dengan cerita penodongan yang dialami oleh penulis, yaitu tokoh aku, yaitu Iwan Setiawan, yang terjadi pada tanggal 9 Summers atau 9 musim semi. Dalam peristiwa penodongan tersebut, ada seorang anak kecil yang memperhatikan Iwan Setiawan. Lalu pada hari berikutnya, anak kecil tersebut sering bertemu dengan Iwan Setiawan dan menjadi teman dekat Iwan Setiawan. Hingga Iwan Setiawan pun menceritakan semua masa lalunya hingga dia bisa menjadi seorang direktur dari perusahaan terkenal di New York City. Dan pada akhirnya anak kecil tersebut pun harus meninggalkan Iwan Setiawan pada tanggal 10 Autumns, ya, atau 10 musim gugur. Oh iya, jadi begitu keterkaitan antara judul dengan isi cerita. Jadi tadi dia mulai peristiwa itu tanggal 9 musim semi, kata, berakhir dengan cerita ini adalah pada tanggal 10 bulan musim gugur. Sudah dapat dipahami ya isinya ya sekarang. Masih ada yang penasaran? Silakan yang mau bertanya, siapa lagi? Saya, Bu. Oh iya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya berterima kasih kepada Ibu Hajah Neni yang telah memberikan kesempatan kepada saya untuk bertanya kepada Kak Gid. Perkenalkan, nama saya Juliarti dari kelas 9J. Saya ingin menanyakan kepada Kak Gid, apa alasan Kak Gid memilih buku ini untuk dijadikan review? Alasannya katanya Gid. Alasan saya memilih buku ini untuk dijadikan review adalah saya tertarik dengan judul buku ini. Juga setelah saya baca buku ini sangatlah mudah untuk dipahami dan memberikan kisah inspiratif yang sangat segar bagi saya. Ya. Jadi alasan Kak Gid tadi membaca buku ini karena tertarik dengan bahasa asing ya. Seolah-olah buku ini adalah berasal dari bahasa asing. Jadi penasaran Kak Gid itu ingin membaca apa isinya, sebab ini judulnya dari bahasa Inggris ya. Ternyata setelah dibaca katanya oleh Kak Gid tadi isinya itu menggunakan bahasa Indonesia yang lugas, yang sangat mudah dipahami, sehingga Kak Gid bisa menceritakannya dengan bahasa yang jelas dan maknanya mudah dimengerti. Seperti itu. Masih ada pertanyaan? Tidak ada? Ya, mungkin diskusi kita kali ini tentang review buku yang digunakan oleh Kak Gid tadi menggunakan model apa? Ishikawa Fishbone. Oh iya, model Ishikawa Fishbone. Yang mana dalam model Ishikawa Fishbone ini disampaikan tadi oleh Kak Gid apa yang dibaca, di mana, kemudian siapa tokoh yang terlibat, kapan peristiwa itu terjadi, kemudian bagaimana dan mengapa Kak Gid memilih buku itu. Sampai hikmahnya tadi sudah kita simak bersama ya. Kita sudah mendapat pembelajaran yang sangat menarik pada kesempatan ini. Untuk itu mari kita akhiri saja pertemuan ini dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam literasi. Salam. Mudah-mudahan di kesempatan yang akan datang kita bisa bertemu kembali dan kegiatan kita ini bisa terus berlangsung sehingga tali silaturahmi di antara kita tetap terjalin ya dengan baik. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.